guys, selamat siang. Kali ini Mohan berada di Big Bad Wolf Book yang ada di Kota Medan, dan acara pameran buku yang paling gede di Indonesia yaitu Big Bad Wolf Books hadir di Polonia pada tanggal 6 sampai 16 September 2019. Dan kerennya lagi, toko buku ini buka 24 jam. Ingat, kamu buruan langsung datang ke X Bandara Polonia Medan, tepatnya di gedung yang pertama. Kamu boleh milih-milih buku, banyak banget di sini. Nah, hari ini saya ditemani papa saya. Hai ya. Pilih-pilih buku yang keren, buku-buku yang bagus, dan bukunya di sini itu dengan harga terjangkau, dan ada harga, ada kualitas tentunya. Bukunya keren-keren. Ada seperti yang saya pegang ini, bukunya sangat keren. Oke, buku kreativitas. Nah, di sini banyak banget ide-ide buat kamu para YouTuber juga boleh mampir ke Big Bad Wolf Book Kota Medan yang hanya sampai tanggal 16 September 2019, berarti masih ada 5 hari lagi. Ingat, toko buku ini buka 24 jam. 24 jam sampai tanggal 16 September 2019. Oke, segitu aja dari Mohan di hari ini, langsung dari Bandara Polonia, X Bandara Polonia. Saya R. Mahendra Mohan Setiar SE, pamit. Dadah.